Hey guys! Today we came to Pyeongchang for ice fishing. Yeah! Last time we went ice fishing was in Pocheon and that was kind of a fail. But this time we're gonna redeem ourselves. We are not leaving until we catch at least one fish. I have a good feeling. Fish today, okay? 할 수 있어! 참을 수 있어! 나 신났어! Can you see over there? That's the fishing area. You can even hire a tent? Oh. Whoa! But do you wanna go to the Salme area first? Yeah, I think we should do fishing last because we're probably going to spend the most time fishing. And there's not only Some, there's actually quite a lot of other things that you can do here. So let's go and see what we can do. 어땠어? 대박! 건물 나왔어. 와, 너무 멋있다. How was it? 어지러워. Which one is better? They're both so fun, but I think still the rafting was cool because I think in the rafting you caught air. Oh, Like you yeah. went in the air. That one was still so fun though. The drift was insane, right? Yeah. 어머. 이번엔 이거 탈 거야. 어때? 이거 끝한 좋아. We're gonna ride separate ones, right? Of course. I'm gonna beat you. Just try and beat me. You can't. 대박이야. 너무 멋있어. 나 멋있지? 야, 조심해. 아이, 조심해. 썰매 타자. 높은데? 이제 진짜 낚시하러 가자. 그래, I'm ready for some 낚시. We don't have much time now. 맞아. And now that there's a lot of people here, I'm worried there's no fish left. 아이. 아니, let's not think negatively. 잡을 수 있어. 네. 자, 그 정도에서 여기를 잡고 이렇게 주면 네. 이거는 안 물어요. 여기서 하자, 여기. 와서 여기 의자 있어. 시간이 많이 없으니까 빨리 하자. 이거 쉬워. 쭉. 아이씨. 장갑에 걸렸어. 아이. 잠깐. Hey! You gotta catch the fish, Jace, not me. 아이고. If fish come, 어. yeah, you see, they moves like slowly. 아. 이렇게. Can you see mine? Slowly 이렇게. 알았어. 야. 있어? 물고기? 있어. 두 개. 두 마리 있어? 두 마리. 오, 왔다. 두 마리 있어. 오, 지나갔어. 왔다. 여러분, 광고 하나만. 여러분, 약정 끝난 인터넷 정수기 가만히 두면 최대 77만 원. 손해라는 사실 알고 계셨나요? 오늘 여러분께 소개해드리는 인터넷 가전 렌탈 대리점. 아정당에 전화 한 통이면 인터넷 TV 최대 47만 원. 청소기는 최대 30만 원. 둘 다 바꾸면 최대 77만 원을 설치 당일 받을 수 있습니다. 아정당은 월 가입자 수 17,000명인 1위 기업인데요. 365일 밤 10시까지 언제든지 통화 가능하니
퇴근 후에도 편안하게 전화해보세요. 알뜰 번도 쓰던 번호 그대로 개통 가능합니다. 마지막으로 이 영상 보시고 아정당 19만 유튜브 구독만 해도 100만원 상당 최신 폰 이벤트 진행 중이니 우리 구독자님들 선물 꼭 챙겨가세요. One was small, one was very big. 와씨 갔는데? They went right past my lure. 예. 네. 네, 맞아요. 반갑습니다. 남자친구도 있어요. 근데 차에 왔어요. 네. 예, 너무 반갑습니다. 네. 나 애청자예요. 진짜요? 네. 안녕하세요. 몰랐어요. 재밌게 지내세요. 네. 감사합니다. 못 잡을지라도. 네. 잡을 수 있어요. 갔다 와. 나가봐. 오! 빠졌다. 아이씨. 미치겠네. Did you catch anything? 진짜? No, I missed one fish. You missed it. Yeah, it bit this one, Oh, this bait. yeah. Oh, my date? So I was fighting, but Oh. I missed it. 어쩔 수 없어. Now that I'm back, we can actually catch something. Don't worry. I was too excited, Oh, so I was like, oh, 이렇게. That's why Ah. I lost it. You have to just hold it yeah. smoothly, Oh, but yeah, you were being too crazy. yeah. You gotta be calm, okay? Calm your farm. He said, 고기가 물어. 네, 가만히 잡고 있어. 그러면은 고기에 힘이 빠져. 네, 머리가 이제 요만큼 나와. 네, 그러면은 낚싯대를 들고 네. 뒤로 싹 물러나면서 싹 꺼내. 알겠습니다. 감사합니다. 오! 아까 그래서 놓쳤어. 뭐 했어? 아까 나 이렇게 했어. That's why. Have to hold it when you hook it. You don't hook it. Just move slowly 이렇게. You don't have to do it 이렇게. 그냥 slowly. Then fish head gonna come out. Then move slowly back 이렇게. That's what you have to do. 많이 만들고 가십시오. 어서 오십시오. 한국말 할 줄 알아요? 조금만 하자. 그 정도면 잘하는 거예요. 앞으로 어디 가서 이제 많이 할 줄 안다 그랬지. 그 정도면 조금이 아니야, 많이야. 자, 돌리세요. 어느 나라에서 오셨어요? 호주에서. 예. 샘 해밍턴 알아요? 당연하죠. 걔랑 나랑 친구예요. 호주 대지랑 나랑. 예. 예. 호주에서 오셔가지고 이렇게 내미 받침대를 우리가 드리게 될 줄은 꿈에도 몰라. 해볼게. 좋은 추억이 되셨길 바랍니다. 예. 이 남성분. 남자친구예요? 네. 그래요. 아직 결혼 안 하셨고? 아니, 아직은 안 했어. 두 분 꼭 결혼하시기 바랍니다. 예. 야, 시식권 좋다. 예. 가서 뽑아요. 야스. 예, 좋아합니다. 예. 뽑으세요, 뭔지. 뭐 뽑았어요? 뭐 뽑았어? 탕수육. 야, 여자친구 입맛에 맞을 거예요. 제일 좋아요. 그래요, 제일 좋아요. 예. 감사합니다. 예, 좋은 추억 많이 만드세요. 야, 잘했어. 와, 대박이야. 너 뭐 했어? 너 난 이거 와, 대박. 왜 웃겼어? 너. 아니야. 이거 it's a souvenir. 그러냐? 진짜. Okay, now we can do it again. Okay, time to keep fishing. At least we won some tansu. So even if we yeah, don't catch anything, I want 탕수육, not you. okay, you won tansu. 잘했어. 그래. But now we don't have to worry if we don't catch fish. Let's catch fish. 알았어. 뭐해? Does it help? I don't know. 낚시 채널 하세요? 네, 저 낚시 유튜브.
괴상한 네. 루어거든요. 괴상한 루어. 안녕하세요. 안녕하세요. 괴상한 루어. 파이팅. 파이팅. 호주에 가봤어요? 아니요. 호주 낚시도 좋아요. 천국이죠. 아, 네. 됐습니다. 혹시 꽝 치실까봐. 아, 감사합니다. 너무 감사합니다. 대박. 여러분. 난 물고기 잡았어. 이거 대박. 이건 너무 커. 아, 남으신 거예요? 그러니까 그만 잡고 왔는데. 와, 씨. 와. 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 대박. 와우. 감사합니다. 너무 감사합니다. 잘 먹을게요. 네 마리 있어. 가자. 알았어, 집에 가도 돼 이제. 아싸. We're just queuing to get our fish prepared now. We're gonna have hue and green. This place looks so cool. It gives me like old market vibes. 감성 좋아. 우리 잘 먹을 거야. 뭐부터 먹어볼까? 탕수육? 어떻게 알았어? 알지. I was gonna say 탕수육. 고마워. I think we have to make 먹방 video separately. 그래. 근데 I'm too hungry to even think of making another video right now. Is it good? This is my first time trying fish 탕수육. 너무 맛있어. 구이도 먹어봐. 그래. 짠. 오, 맛있다. Oh, it tastes so fresh. This is actually such a healthy dinner. Except for the 탕수육. Everything else is very healthy. But do you know what would be even better with the fish? No. 술. 술 먹자. 감사합니다. 많이 마셔. 짠. 짠. Oh yeah. That's good. 맛있다. 음. 다 맛있는데 회가 제일 맛있다. 아 그래. 자, 크게. 너무 컸어? 너무 커서. 어때? 오, 고소해? 고소해. 너무 아삭아삭해. 아, 그래? 오, 맛이 더 너무 좋아. 더 좋아? The sesame flavor is strong. 오, 고소해. 고소한데? Maybe this is my favorite. We need more of this. 짠. 짠. Best 한잔 of my life. 죽을 거야. 나도. 왜 술 마셨어? You're already so tired. I just want to sleep.